Otonita te hema nolasakutoni ake. Neeku ore ake pee edumunye nemeeta eniasita nimiro osikari neekiwang rekie nijing atua ele osho. Ekitolikore meeta ormaasai neme tiabori kirisio pookin. Tishipu akeyie amu idol ake loota enatiu etipika ake loipi. Hoo nelelo ooponu iltung'anak supati. Neetae sininche irkiriku, ore taa lekua oitashoo teidie nemeeta olosho lemeeta irkiriku lenyenak. Etushuku lekua kiriko lang meetu aajing atua iyiook. Kakwa lekua oota enkopiyia naibor? Etushukunye lekua alewa kaji kulo piji ildakuti. Nelekua ildakuti, etushuku ildakuti. Etushukunye etushukunye. Ore taa enikipuo, ekishukokino aatoni. Ore ake peeku eetuoki Ing'as atoni. Maa. Maa. Maa sidai. Maa. Ore amu keetae osinkolio le sirkali neyiolou pookin elojo ee Mungu nguvu yetu ekirany pookin nkipati. Ore taata mikiata kulo oshi sikarini le sirkali. Nyoo taata nyoo? Sikarini. Itayu yiok nyoo? Yiok sikarini. Ninche kiwa taifa eko Ore oshi teneranyi ilo sinkolio nemengapi nkejek neeku nturruro akeyie nkejek tonyua duo tasho taata amu etushuku nkejek osinkolio elde le sirkali kiranyita. DJ weka wimbo wa taifa tunafanya practice. Nemenye kulo lomon.